Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ada Acer apa ini ya? Mau mengupgrade SSD dan pasang KD. Acer tipe apa ini? Aspir 3 A31433 C7. Kita mau upgrade ke SSD ya, supaya kinerja laptopnya bisa lebih cepat. RAM-nya sudah 4, ya udah cukup. Kita upgrade ke SSD dan harddisknya kita pasang di KD, taruh di DVD. Slot RAM-nya ada tambahan satu, ada slot M2 ya, M2 FVMe ya. Slim ya, gitu ya. Ya. Iya katanya itunya doang. Ya, udah Pak. Ini sudah hinnya udah diganti Mbak ya. Hinnya nanti diganti 25 ya. Kan hinnya tadi 1 2 3 4. Kita coba misalnya gini ya. Langsung ada ya. Apa? Ini kita reka. Kalau lupa password jadi pakai hin. Sama nanti kita video cara membersihkan sampah supaya tidak ada laptop. Videonya kita upload di YouTube, kita kirim ke ini. Tanggal ini aja nggak dulu. Coba password jadi masukin.
Make aja, kapan dari ukur gini udah sibuk bener. Berapa sedang sih? Sama kayak di 4 sampai 4. Udah tambahan ya? Cukup mau. Kalau RAM kayaknya cukup sementara. Kalau mau tambah beda lagi, mau cara nambah nambah di. Tapi kalau udah rapat SSD aja. Cuma kalau buat desain itu tadi mau desain. Ini sebenarnya ada di Google Bang. Tapi lagi sebaran kemarin Bang. Iya. Biar kayak gini ya. Yang lain diganti ya. Saya ganti boleh pas lah karena lagi ganti SSD. Nanti lah kalau insya Allah Saya beres. Masuk belum diganti, cuma masuknya pakai ini. Ini tadi kan 125 sekarang kita diganti bukan kali. Driver aja. Misalnya gitu ya, nggak bisa kan? passwordnya tetap dulu. Nggak tahu, nggak sempat dirubah. Pokoknya ini masuknya ini. Ya, kalau ketik salah, pokoknya ketik ini. Salahnya ketik salah dulu. Tapi kalau udah tahu passwordnya, Kalau tahu passwordnya langsung aja Pak. ini apa? Enggak, langsung passwordnya. Kan ketik salah nih, udah nggak bisa, baru masukin. Udah dibersihin, nanti tak kirim video ininya, tutorial cara bersihin sampah. Misalnya gitu, doper. Sudah saya editnya nih. Ini para sampah. Lakukan hal ini. Pokoknya make aja, nggak ngerti cara apa. Kalau agak susah, lemot lagi. Kirim videonya lah ya. Kalau memang mau perlu apa, aja. Ya, Cara ini cara ini. kalau nanti ganti. Udah normal ya. Jadi aku udah kirimin videonya, udah kan udah aku itu aja. Udah dibersihin juga Pak, sampah berkala per minggu baru ini. Kalau bisa seminggu itu 3 kali hidupin, jangan apa. Takut kena keyboardnya. Iya. Jangan terlalu kalau modal berat. Berbeda ya. Kita bukan sombong. Memang Buahnya kena potong ini. Gimana cara hubungan di sini? Yang mau jalan itu nah tidur. Ada itu. Sih. 5% Pulang ya. Sudah ganti lah. Ganti SSS Aida apa? Taunya make aja taunya anak-anak itu kalau udah mulai lemot tetap kan. Promo dulu kan dia orang awal itu kesinian. Ini pakai dulu ya. Bantu promo. Malah lagi dimasak tuh foto. kita ribut dalam batu. Anak-anak. Nanti di
digodain sama Jackson enggak loh. Dia tahu dia ya tolong ya. Kirimin video tutorial di mana aja per minggu, ikutin aja tutorial. Namanya kasih namanya anak-anak nggak tahu urusan kayak gini ya, taunya kalau kapan lemot kapan susah. Ini langsung aja ya. Ya Mbak. Web. Oh, masalah. Webi. Tapi kan harus kerja. Oke. Itu kita sudah pasang SSD-nya ya. Videonya kita potong dulu, nanti kita lanjut ke penginstalannya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.